Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak haino hai kothok khe chana hwnwi abo hwnkha hwnkhe kuisa bahan. Phaidi hwnkhe ani video paisak nai tongdi, nahadi ang oro kuisa nakha, kuisa chakha hwnkhe chini bwsago thwi khao tei yakungrok sakrummani, bwsarok sakrummani hamo. Haini hwnwi no kuisa bar bar chwng khe pai chajago ta. Khe obono tini mangso hai khe songna hwnwi ang nakha. Obono kaham khe sui nanai. Hwnkhe sui namani yagulo hwnkhe ang karai bok saka. Karaio thok rwkha, ang thok refined bai no songnai, thok rwkha. Hwnkhe kuisa songnani bagwi ang tam tam nakha, hwnkhe nahadi ang piyaj nakha, piyaj kwbang khai nakha, piyaj bai no chanai hinwi. Hwnkhe tei moso hului nakha, moso bai tomato. Hwnkhe tomato no ekdom paste khai nakha, hasing, risum, moso kwthang no hului nakha. Hwnkhe thok tungwi hai khe ang puila tejpata rwkha, ampore dalchini rwkha kaisa, ampore kisa long bai gulmoris no kisa asta ri rwkha, asta mosla rwui motom bahai phaikhe hwnkhe no o jorao piyaj ri ri sinai. Ang to mangso hai khe se chana hwnkhe ba mosla rok asta mosla rok rwkha, tarpore piyaj rwkha, hwnkhe piyaj no tabuk kwchak kwchak khainai. Norok omo hai khe cha chakha, tomato rwui kuisa bahano chai naidi. Kuisa bahan bai hwnkhe agi rok khe chwng phantok rok bai mang ma chao ta, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe tomato tabuk hwnkhe podre pod khai chalaio. Hwnkhe tomato bo rwui chao, jesa, joto mwkhwtwng rok bai bo chao abo hai khe. Hwnkhe piyaj kwchak kwchak hai khe hwnkhe nang moso, hasing, risum huljak no rwi rwkha, omono bo kaham khe yoknai hinwi kwchak kwchak khaiwi. Omo hai khe kwchak kwchak wngwi hai khe nahadi munkha, swrapnani chengkha. Hwnkhe o jorao hwnkhe tabuk ang powder mosla rokno rwsino, swtwi rok rwnai tabuk nahadi. Hwnkhe hor bo kisa kom khlai nanai ang tabuk, hwnkhe mosla khamwi thanai se. Swtwi ek chamuch rwkha, pore jira powder rwkha, hwnkhe moso kwthwi kisa ri rwno, obo khe moso kwthwi yokjak. Hwnkhe omoni pore hwnkhe tabuk jira powder kisa ri rwkha, doina powder rwkha. Hwnkhe doina powder bai mani yagulo ang mix khaikha nahadi swrapnani chengkha. Hwnkhe obo hai khe no kolwi bono bo muphunai abo hai khe. Hwnkhe tabuk kisa o tomato no rwgrwnai. Tomato no ang grinder o hului nakha ta, ekdom kepek khaiwi. Hwnkhe tomato rwma yagulo ang tabuk som rwnai. Tei kisa rwani ek chamuch rwmani tei kisa rwkha, rwmani pore ta ang mix khainai obono. Nahadi obono mix khainai, tomato no kaham khe muphunai, kaham khe muphuna nango, tomato no bo kwthwng bahai rok rohorna nango ta obo hai khe no. Tomato rwi no waisa kuisa chada chakha, chai naidi thogo, hwnkhe chaya kho hwnkha hwnkhe. Nahadi omo hai khe mix khai rwkha hwnkhe nahadi omo hai khe no bar bar khe kolwi nahadi swrapnani chengkha hwnkhe omo hai khe no bar bar khe kolnai ta. Hwnkhe kokolwi kokolwi no mosla no kaham khe muphuna nango. O tomato rok joto tomato ni bwsakni bwtwi ranwi ekdom thok nongkhorna nango. Hwnkhe je mui rok thogo tomato rwi chakhai bo. Hwnkhe nahadi abo hai khe no ang kokolwi kokolwi obo hai khe phwran bai khe tomato ni bwtwi nahadi thok simi se kasai tong sio, norok nugwi tongo ekdom thok kasajak. Tei kunu tomato ni kunu phano bwtwi kwrwi kha, hwnkhe ang thok bo kisa kom khaino mui songnani hinwi nakha, aswk thok kwbang rwliya. Aboni bagwi norok thok kwbang kasama nukya ta. Khe tabuk o jorao hwnkhe ang kuisa no rwi ri sinai. Kuisa sujak, sujak phano nahadi kwchak wngwi tongo, hwnkhe piyaj tei baki tongmani ang piyaj rwi rwnai tabuk, hwnkhe obono kaham khe mix khainai ta taisa haino hai. Hwnkhe kaisa koimung, norok jodi ani channel o kwtal wng tongkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video rokno like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang belaino nango, aswkno hambai. Khe norok ano comment rok bo swidi, norok waisa phano tomato bai kuisa bahano chada chakha, aborok norok ano comment swidi, chakhai bai chakha, chaya khe chaya, norok comment swidi ta. Khe obono tabuk kholobwi ri sinai, kholobwi khulogwi naikha hwnkhe nahadi bwtwi nongkhorkha kisa, hor kom khaino ang bono kholobwi tonikha, hwnkhe tabuk bono taisa kolwi bo haino hai taisa kholobwi ri riphinai nahadi. Tei kunu rwliya, norok alu rok rwi bo chai mano, alu rwgwi bo kheno thogo kuisa bahana bo hai khe norok chai naidi chaya kho hwnkhe. Hwnkhe haino hai koli rwbai mani yagulo hwnkhe ang bono haino hai kholobwi ri riphinai tabuk, kholobwi taisa bwtwi tikhlainai. Nahadi khulugwi naikha hwnkhe haino hai mo hai wngkha. Hinkhe tabuk khai kisa khaino kolmang ma tongnai bini kuichani mane aswk twi nongkhorya ta abo hai. Hinkhe kisa khaino tola srapna naio aboni bagwi kolmangno ma tongnai. Nahadi haino hai koli rwphiyokha, swrapnani chengkha, kunu phano bwtwi kwrwikha, hinkhe ang mui bwtwi rwi rwkha tabuk. Bwtwi kwbangma khaino rwi rwano kuicha munani kheno lero, hinkhe time naharo ta kisa munani, aboni bagwi kaham khe muphuna bagwi bwtwi kwbangma rwi rwkha, hinkhe o bwtwino phwranai. Bwtwi rwui nahadi koli rwma yagulo hinkhe tabuk kutuk rwnai kaham khaiwi. Nahadi kutugwi phaikha ekdom kisa kolwi nainai kutukmani. Nahadi o bwtwi rankha hinkhe piyaj rok bebakno goli thanai, ekdom piyaj rok norom kha, haiphano piyaj rok goliya kho tei eko hinkhe abo bwtwi taisa rankha hinkhe kuicha bahan bai, bahan bo mungkha hinkhe bebakno o piyaj rok gelai thangbainai abo haikhe. Hinkhe nahadi mo haikhe no kolkha bwtwi rana naikha. Omo hai kheno taisa bwtwi phwran pinai, bwtwi rok gono wngwi thangkha nahadi piyaj gelema bagwi, hinkhe obo hai kheno munwi thangkha, bwtwi kisa narwgwi rwkha, hinkhe ang tabuk doina rwi rwnai, doina bwlai tongo ani yago. Norok nangkhai gorom mosla rokbo rwi mano, gorom mosla rokbo rwi chana khe chai mano, mangso hai khe jehetu songjak ba, hinkhe ang khe gorom mosla rwliya, doina bwlai simi rwi rwkha, nahadi doina bwlai rwbaima yagulo 15 minute kholobwi tonma yagulo hinkhe nahadi mo hai khe naithok wngkha ekdom gravy, kha khayo norok buji mankha na hinwi ang tomato bai kuicha songmani. Taisa norok bai malainai haino hai next video o, tinini bagwi swkno hambai.